Oté, poukoué néna bonpé de moun akoté moin la ? Oté, poukoué na mon bann ti fami tèr la, i plèr, i priyèr, i toush amoin ? Atann in kou, va. Oté, poukoué ma tant i bégn amoin, i alim la bouzi ? Mi èmré artourn dan mon vi konm lété, sèlman ma té pé résisité. Mi regrèt moin la pa di momon mi èm aou, mi regrèt moin la pa pas plis le tan èk mon fami. Ala mon regré, moin la mal kozé èk mon ti sèr. Ala mon regré, momon, mi noré di ékout aou. Si mi té résisit, mi pasré plis tan èk mon fami. Si mi té résisit, mi diré momon sak moin la pa oz di ali. Si moin té aviv, mi demandré pardon, eskiz mon ti sèr. Si moin té aviv, mi ékoutré plis momon pou bien fé. I pagn pa la tèt inn dèrièr lot, i sa port azot malèr. Tou lé zour zot va gard anlèr, zot somin sa ranpli ansanm pagot. I koup pa zourné apré 6 èr, tansion pa angay ou pèrd lèr. Ou lé oblizé gard lèr si ou vé pa rès atèr. I valé pa le pé de moun, sinon sa mariera pa in zour. Kisa la di aou mi vé marié, moin lé bien konm mi lé. Asiz pa dan lantré la port, souplé, out léspri sa sèrtènman amayé. Tout sak ou néna ou va dépansé, ziska ton loiyé gingn pi péyé. Asiz pa dan do moun, li pran son kouraz. Sinon sa, li nora pi la fors sort son kaz. Li sa pi gingn dormi, li nora rien de traka dan son vi. I lèv pa la min su momon papa. Out kor sa pi antié pou alé sosiété vant anlèr. I zèr pa vié moun, ou i man, out figir sa tor, out tèt sa pi an ord. Ou nora anvi mèt la kord, an atandan, vèy par an-o, par anba, kan ou i sort. Fourmi i rant dan la kaz an ran akoz zot la pèr koudvan. Si manké zot la rant an kilélé pou ni rod manzé, riskab zot la pèr noyé. I rant par le do le soir. Tansion bébèt i suiv aou dan le fénoir. Dévir aou kan ou ariv dan out koloir, tansion li kas out kou noir.